Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg. Makapakatawa, makapalit, makapaisem. Ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man nagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asong batkan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Manipod iti orihinal apanang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado. Ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo. Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Ala, sige. Kastoy nga raw ti surat ni Ares wenno Aryong. Ken ka, Mang Bianong. Awagan naklakuman iti Ares wenno Aryong. Imuna na nagsurat ti gayim ko. Kat nanggagak ti balakad mo kenkwana. Iso naawisak met nagsurat. Ta kayat kumet manggagan ti kapanunutam dito'y parikot nga inak ipabaklay kan kaita. Ala, kastiman nga raw ti Rugina Mang Bianong. Nagapwa maninaryong. Anak nagpasya ramang. Ay sus, or-orayin kay tal daw. Kabapan mo ka maipalubnak dyan, Wang. Ang di ka matsimangpet. Iso kapilitan asya kung tinapan ng ipalubnak. Napanak nga ron nagpasyar, barang no maisalatan namang. Ay, apo, dinakman ileplepong si Karyong. Amok tumitlaing pomoraw tom ti dot jaywak. Di munto kabailan, di pumasyar, kan agi palapal itirik namin ti may sa balasan. Agchat to pa'y ako na ni Robin agayem mo, ket di mo pa'y kabailan. Agpasyar to ket diniti balasang, ken agi palapal itirik nam ti kabailan, may sos. Lukwe mo data aniniwan mo, ang dinak to kabailan nga ilepong. Ni amang mo't, agasam da ichis-chismis na gayam ni Robin. Agsagana kanyak da jay. Sana ka ichis-chismis, tapod no mitimbaga na. Iso nga, ikarkarigata konti, mga klon iti kinapod, no? Anyat kat yung asawa namang. Ay, ket, aklon ko na iti kinapod, no? Ajak tumadaan iti apo ko ken ka. Tawa, nagtawid iti apelyedom, ako na di mambadto. Ha? Oray day ta? Imbaga ni Robin kada kayo, amang? Ay, ket, nasaw na laeng met Daimbag nga ron, saan la si Kati pinutot ko? Iso nga dati nang ipatawe di ti apelyedok. Nakaliman ni manong mo, idento ta si ka, ebong pailaan. Amang! Anya ka matan, Robin? Apay nga inchis-chismis na kinamang ko. Kan-kansyawan naklakit nga rodan. Ha? Anya nga chismis? Kat no naibagam kan kuha na impad to di mamad to may papan kanyak. Dayjay. Nasaukla ang ano anya timakunan ni amang mo. Ta sa anak madla mamati di dayjay. Makapasurun to mo namin di kastoy. No kayat mo. Ikan ka iti chatmate mo. Ha? Amumot nga ore agchat kat... Kwa? Ikataman nga minti kinatukmam mo, Aryo. Talaga saan ka makasawa no kasta ka ng agnanayon?
Sigurado nga rod anobya ti edad mo kanya ka. Saan nga instant nga anak? Ha, Oh, apay nga oray ka lalim mabasit itimbagak. kankantyawan naksama taryong. Ibagam lang taglinipatan nga agayam ora mismo. Eh, saan Robin? Saan ka kan kantsawan? Nalipatak nga instant tatang kagayam kadag iti talo nga anak ni Marian. Inulit na pailaan. Saan nga roden? Jakon itad ti chatmate mo kuma. Makamu ka ni tibiyag mo. Uray agbaag ka na kamulagat nga uray iti asawaam. Hoy, Robin! Mabit lang! Di ka lang maangaw mo tan. Diyak kaya ti mabakan! Itad mo dito chatmate akon kunam! Robin! Hoy, Aryong! Inka man nagsakdo. Tama kay ninumak, anak ko. Aha. Aha. Amang! Apay nga impakpak yung kanyak day tagalon. Gonggunam! Kasla ka lang baladitan nga, gisim-esem. Amang bot-boting ting dita cellphone mo. Demon may sinsina ti matam dita. Amang hano madamdama. May pagkretin dita bukel-bukel ti matam dita cellphone mo. Ni amang mit. Sungsung batak lang ti chat day ti chatmate ko. Oho, kasla true. Trumot nga min na talaga amang. Amang ano, si kabit laing ti mang chat dita bagbagem. Ket, pagparparangem nga da ka-chat mo. Tapnadamot ti makuna ka-chat mo. Ni amang mit. Talaga nga da ka-chat ko. Mamati kayo ka di true talagan day to. Ay, ket, nasayak met. No, tinelmon mo day tangay kinatok mem mo. Ni amang nga talaga. Nga lang rod. Inkagsak doon iti mainom no tro met laing na tangay bagbaga Maryong. Aris ko na yung mo't amang. Ha? Ay sus, adalaing ka-chat mo. Kaya't mo ti paawagan iti Ares. Aris mo't nga min na talaga tinagan ko. Manja akong taryong. Tanagangot day tanagan. Aris ko na yung itan amang. Wan? Nga lang wenen. Inkagsak doon nga rod din. No di mo kahit ngawagan ka manin iti Aryong. Uwan amang. Inakagsak doon. Anusan yung ti wawyaw iti sa nga pula minutos. Taisak duwan kayo iti arob-oben yaw. Inaldaw nga inspirado ak gapo ni Dina at chatmate ko mang biyanaw. Ni Robin gayim ko ti nangidala ni ti amin tapno agbalen at chatmate ko ni Dina. No ide, ket jak pampansinan ti cellphone ko ngem ide nagbalen at chatmate ko ni Dina ket saan na pulos maisinsina kanyak ti cellphone ko mang biyanaw. Yahoo! Nay. Apa yan Aryong? Aris ko ng mut Erwam mo ti Aris ayawag mo kanyak. Tapno saan anaangot adang ganti sa balay. Oh, adula amin. Dua talaeng matamakangkangag. Sa maysa, dayta tinakairwamak nga awag keng ka. Aryong. Erwam mo nga rodan ti Aris nga awag mo kanyak. Tapno everybody happy. Alawanan. Aris no Aris. Ngam, agore ka man. Anya ayat ipakaragsakam launay. Ruben. Inaklon na ko ni Dina. Adan no biyak ka. Oh, fake news. Kanya fake news. Legit da ito yan niya. Talagang adan no biyak. Sinong batan na ko ni Dina. Nasukal di padto di jaski amamad to kanyak. Makapoto takton. Kat iparupak ejay mamad to apeke. Takundi padto lang tapno makakwarta. Iso asan ko na paluspusan ni Dina Pards. Asawa ko na dagos. Tapno saan nyo akanayon nga ibagbaga nga ibungak.
nagsaya atin nga, no, mga asawa ka na talaga, ang, agore ka, nagkita kayo ka din ni Dina? Nagisend iti picture na kanyak. Kun nag-video call kami pa ya. Nagpintas nga rin sika. Ay ka, nasaya at ano kasta? Maragsa ka na para kang kamigaw. Agyaman na kami gaw. Sika ngay. Kumusta ka batain? Di ka nagdamag, ta istoryam da ito'y. Ha? Saan ka nga agawan ni Tiksena? Enjoy yung diti kinabarom, no? Kayat mon ti mga saway ti mabiit. Ta saan nga ang angaw ti panangasawa, amigo? Tung palbiag nga agbalin ka abalod ti agbalin abakit mau. Apay nga makarungrungap ka matay. Amamatan ti makagapaw. Sana na masapol nga ibuksilak. Isa pagpakaunaan ka na riyong. Saan apasig aragsak ti panangasawa? Taad adaw ti oras ti panagsanuong ken panangkudkud mo iti ulom. Mga no, ibagam to iti bagay, jakla ko man nga asawa. Kunam tao. Ay sus amigo. Sa bali tigasat mo, sa bali mo't kanyak. Nagsansanoong ka, syakat agragrag sakak to ka na yun. Di balikan ka. Ta impampanat mo iti baro ka, anang nobya iti nagadaw. Iso agunggunamot ita ti agsanuong. Ano niya? Nakasaganan ti amin. Para iti idadanon tayo kada Dina, Aryong. Ariyong manin, malas di tanagan ko. Iso nga aris ko na yung mutin na. Ay, sus, adula amin. Ada ka lang araw dito'y balay. Ikarigatak to ti mga wagken ka iti aris. No kasangsangutan ni Dina. Ni amang mit. Agsagana ka kit din iti dadanon tayo. Ta mga no dumikar dayta. Kinatok memo ket matilmon mo tumanin dayta dilam. Iso nga rod akadwa kayon to kada Uncle Berto adumanon. Tapno ada kadwa ka sumangaw. May mayat kumamit no, nagkita kayo ba kini Dina iti personal? Sakbaya danunin tayo ijay lugar da. Sapay, adayo dito'y kawayan, ti Nueva Ecija ngayon da. Sana balay, tanabayag mo't nagbalin kami at chatmate, amang. Kun, amo yung mo't adyak amo ti sumango iti balasang nagmaymay sa kamang. Ay, jakam mo ken ka. Talaga atok mem ka, Aryong. Jakman mo no, imal alaam. Ketawan metikas ka iti, huli tayo. Nakapimpintas ka talaga, Dina. Sika talaga. Kanahin nga ulit-ulitim nga ibagpagaday ta. Agpay sumot namin. Video call pa lang, talaga nagpintas ka. Ay na, kaya't ka na makita iti personal, sika. Sana bale. Dumanon kayon dito ayan miinto no mayalawas. Agtib-tib bayo akmutin. Apay ko mga agtib-tib bayo ka ngay. Basta. Diyak maawatan tiriknak. Gapo siguro ta excited na ka makakita kan kay ti personal. Uray siyak mat sige nga Ruden. Adda pa nga minaramidag. Ipapasantulaan nga ti agsarsarita no adda kayon ditoy. Urayin da kayo Aris. Bye! Bye, Dina. I love you, Dina. Ay. Anyamot din. May bagak lang ta I love you. No awanan itilin niya. Mayat at ibabanda ito ang iwat. Di na ang mutagbalikas no kasasaukon ni Dina. Isursurat ko lang iti chat no ibagbagak ti I love you. Makapasoron abagi. Dandanay,
Jak nakaturturog iti makalawas, bayat nga orayin mi ti kanito, nga idadanon mi iti lugar da dina, mangbianong. Agingga nadanon nga ro, dayta kanito, ket kadwak da amang ko, Uncle Berto, ken da dumapay akakabagyak, dimanon iti lugar da dina. Ket, itay pa'y nga, agsasago tayo. Angem, ayan na nga ni Dina, kabsat. Ay, rumwaron dayjay. Ay na, jak maawatan direk na ka. Kasla nagado ti kulibangbang iti unag ti buksit ko. Excited ka jak amo taramidag. Di na! Umay ka dito yan Kaya't da ka makita nagiti sa ngaylay. Ken, ado pa iti pagsasaritaan tayo. Wan manong, umaya kon. Aha! Si kaka din eh. Dina? Naimbag nga oras yo. Ayan ni Dina. Siyak ni Dina, Aris. Siyak, ti dinanon nyo. Anya ti kahit asawon da ito. Sana si ka ti kasasaw iti video call. Sana bakit dayjay. Sana si ka ni Dina. Niluna ka nakak jay nakasasaom. Ngam, siyak ni Dina, Aris. Siyak, ti asawaem. Saan? Sana mabalin da ito. Amang, Uncle, agawid tayo. Aris, saan kayo pa'y apumanaw? Pagsasaritaan tayo pa'y ti panagkasarta. Ay, agtal na ka, nana. Ha? Awan ti mapasama ka kalaysa. Game over! Awanan bay na babay. Inalilaw nak. Kanakan nagayam, di nakisarsarita kanyak iti video call. Inlawlaw anak. Manalilaw. Mabalin mo mat nga ikalay sa jay bakit abalasang amigo. Ikalay samaw ni Nana Dina. No way! Ha? Diyak kaya ti may padakan ka. Anada ni ti instant. Anya ka no daytan? Tairaman nakmanan. At natalaw nga instant ka anak mo. Sana ya. Gustaon, ditan pagsaritaan day tata maburyong aklaan. Asawa kit din ni Nana Dina. Tapno maadan kamot iti instant nanang, instant ante, instant lola, kan instant... Gustaon! Ah, Sumardang kan, Ruben. No di mo kaya't nga instant unfriend taydan. ha? Apa naman niya intan mo chatmate ko da Dina? Sorry amigo. Jakmat ammo bakit abalasang gam day jay. Kunamo jam amaw, anang iti number na abalasang kanaw ngagsapsapol iti available. Iso nga, inted kumait at chatmate mo. Pasubo ka, Ruben. Sorry talaga amigo. Jakmat imbaga asurutem titugot ko. Ay, pakpakawan. Kuwam lang ti instant. Mga anak langan iti nga karton nga instant noodles. Basta sana pumayso ti impad taw jay just kaya mamad taw. Tanagsaramat kaya man ti anakan jay salit at dinaron may. Sige amigo. Pero nga ab mula Danggayan ka iti dayta. Makarungro nga abaknut lang. Paliwam timpad tum kanyak. Jakto, baliwan!
No anya tinabasa kiti palad mo. Ison dayjay. Ibaga masaanak ka maunat nga awan agtawid iti apelyidaw. Basaak manan ti dakulap mo. Sige, basahan man na yung bag. Ay, pasensya kan. Gam talaga pumayso ti imbagaken ka. Di kan tupulos makaputos. Taday ta tinayugod iti dakulap mo. Ay, just ka mamadto ko now. Agar aramid ka lang iti istorya. Kalukuan ti lablabidam. Agoyong ka siguraw. Di ka gaya mamati iti bagbagak. Apay ngay nga imay kapayla nagdamag kanyak. Asino nga iti agoyong ita. Basol mo ti amin. Iso ang nadaanak iti parikot. Palso ka! Palso! Ay! No, saan ka mamati kanyak? Di ka nga ro dagdamdamag. Ala, agbayad ka niti panang basa kiti dakulap mo. Pagkwarkwartaan na kami lang nga kundi palpaladam. Oray di tam no bayadan ka. Manangal lilaw amamad daw. Ha! Manangal lilaw ka mat, ama ipadpad daw. Na? Ay na! Patugan kanto pa amamad daw. Nasaya ata si Mang Pitka naryong. Apay, amang. Ay, agda parikot na si Mang Bay. Anya ti kayat yu asawan, amang. Aris, Ha? Anya ti aramidam dito, di na. si Kamot, di nakmatawagan iti kasta. Nobyanak, Aris. Anya anobya? Ay, saan ka anobya? Awan tinobyak. Sana ka pumanaw ditoy, Aris. Masapol nga ituloy ti panagkalay sata. Anya? Jaklakit di kaya ti may babain ka dagiti makamam mo kanyak nga asidegan ti panagkalay sata. Ha? Ay, kabsat. Awan bete natulag akalaysa. Oray pay, naipadamagan iti si bubukal a baryumi a dinanundak. Iso adyak kaya ti may babain no talikodanak ni Aris. Inalilaw nak, nana di na. Isungawan nga ro ti mapasama kakalay sa. Ha? Kay kayat kaun nga agbalay ti akot-akot iti unog ti sapin kaw. Ngam ti mga sawak iti instant. Ulitot nga ibagakan ka daytoy, nana di na. Game over! Kimpet kanyak ni Dina Mang Bianong. Dinan kaya ti pumano diti balay. Kaskin ni gayem ko a Robin, jakmut kayat nga adda ti agbalin nga instant ko. Kayat kumait nga damat ti mang tawi diti apelyedok Mang Bianong. Ta jakmut kayat ti maunat, agkasla lima basak lang diti lubong, nga awan man lati mga awit met itinagan ko. Tulungan na kumamang Bianong, pabasulag at talaga di mamadtaw, ta iso tinangtad iti parikot ko. Anya ti aramidag Mang Bianong, to'y pagayam mo, Ares iti Kawayan City, Isabela. Boryong pagayam, ay, aryong kunakuma. Itay pa'y taptapalak ti alag ko kahit. Agpada kayong sabutan kinigayam mo, Robin, nga agbalbalin na Mr. Glenn. Maawatam, jay ko naka Mr. Glenn.
Narigrag amin na nabukyaw, nga gayam. Iso nakalinlinisan day tatuktukyaw, nakasilsilapan. Gapo iti, konsomisyon yaw. Unay mo ngaminan ata, pabasulam jay mamadtaw, gapo iti nasarsarakam. Nanay, Aryong, danggam dato ibagakwan. Ngam, di ka maburburyong, Aryong. Ares, Barok. Seryoso dato abanagwan, iso nga imdengam Barok. Ti panangasawa kat saan na bareng-bareng dayta abanag. Rumbeng nga panunutempay iti maminribo adaras sakbay aserkem dayta abanag. Dati panangasawa kat tungpalbiag daytan panakaikalem iti agbaling nga asawam. Saan mabalen nakarek na kalang iti baset arigat wenno nagrikyar kayaw kat sina adagusan. Wenno nagbawon jay sigod nga apoy nga ayat amarikrik para kinibagat mo, wenno para kinilakay mo, kat isinamon adagos, sakan to agsapol iti kasukat na. Ay, saan na mabalinti kasta, papagayam? Saan la aparaken kada ito'y aris, para kadagiti amen an asawaan ken makaas-asawa dita adumdumngay. Dati pinagtipon ti Diyos ket nagbalinan maysa. Saanan ang mabalin pagsinaan ti oray asinaw. Maukarkarlaang ti pannakaitalay ti nasawaan no maysan ti sumina kadakwada ito'y abiyag. Dati panangasawa ket sagrado dayta papagayam. Sana mabalain sumret kalatan iti boxing ring asan ka pa'y nakasagana. Ken di mo pa'y amaw ti rules and regulations ti boxing. Ta sigurado mabuljakan ka adagos ken manak out ka di na oras. Ken san ka basta mabalin na sumreklatan iti may sa playground ket makiayayam ka, iti di mo pa'y ammo nga ayaman, ta sigurado maulaw ka, ket di mo ammo dar aramidem, ken paglugaram, aging ga mabannog kan, ket kayat monti pumanaw iti playground asinarag mo. Saan mabalin ti kasta iti panangasawa papaghayam? Ta saan mo mabalin nga ibagati game over no nabannog kan? That's right. When no, di mon kayat tanaumakan, ta saan ngay ayam dayta? That's right. Ta kasi tinakunak, sagrado ti panangasawa ken panakiasawa. Taado ti agbalew no maasawaan kan. Saan kan nawaya ang mga ramid iti kayat mo, akas idibaro ken balasang kapaylaeng. Saanan siksikat agdesisyon kadagiti banag akayat mo. Umadupay ti pakilanginam, makisama ka kini katugangam, kini ipag mo, kini kayong mo, kaskada apong na, no sibibiyag dapay, ken aminan. Iso saan bareng-bareng ti panangasawa ken panakiasawa. Rumbeng nakasagana ka iti amin na banag, physically, emotionally, ken spiritually. Nalawag mo't siguro daytan kada kayo, nang runakan ka Aryong Barok. Saan ang mabalin ti trial and error when tati panangasawa kat saan nga instant data. Malagip ko manan ni pagayam Robin kahit isukat tinang yuso iti
instant. Ang saan mapagparikutan, jay imbaga di mamadtaw asan ka makaasawa, kan makaputot, aryong. Igaad mo kit day trabaho. Ta sigurado, no makita ti balasang ti kinasingpat, kan kinasalukag mo, kat makaasawa kan tulad ta iti kap na kam. That's alright. San ka nga agdardaraswan, ta saan marathon ti panangasawa. Akin patsag, maawatan ni Dina no kasaom itinalapat ken natanang. Ipakaawat mo ken kwa na sana mabaleng nga agden na ti saan nga agin innayat. Tapno saan na nga ipilit kan isiksik ti bagin na ken ka. Ta imposible mat nga agtalin na adita balayaw nga already mo kayat. Awan kit deng ti pamuspusan. Tapno pumanaw kat saan kayo mat nga agasawa. Aryong, ayat ti kang runaan aramen pangibasaran iti kalaysa. No, talaga nga awan ti ayat amarik ng parakenkwana. Ay kat saan ka tumaptapog Kung gusto, may paraan. Kung ayaw mo, may dahilan. Di mo nga kaya't di pabuspusam. Para-paraan lang yan, kaibigan. Malaksidano, kay-kayat mo, mate. Sige, pumakadamanan to'y numotibiyang. Aging gayti sumaranaw. Que Dios nos bendiga a todos. Bye-bye! Thank you so much, Kadrama. Kung gusto mo na nagiging dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!